kākou a pau e nā pua mae ʻole, ʻo ka lei ʻaʻala i māhiehie ai nā moku. Eia hoʻi kākou i kēia pō i ka polokalamu i ka punahele o kākou, ʻo ia hoʻi ka Leo Hawaiʻi. ʻO wau kēia, ʻo Puakea. ʻAe, aloha hou kākou, ʻo wau nō kēia ʻo Tuti. ʻEā, ʻo māua wale nō ka poʻe i kēia pō, no ka mea, ua huki ʻia ʻo Hauʻoli he hana ʻē aʻe kāna i kēia pō, a nele hoʻi māua. A ʻo ka hoa kipa o kēia pō, ua ʻike nō māua, ua hoʻolaha ʻia ʻo ʻAnate ʻIliahi ka ka hoa kipa o kēia pō, eia naʻe, ʻaʻole ʻo ia i kelepona ʻia. Ua poina. Kala mai e Ante a manaʻolana wau e hele mai ana ʻo ia i kekahi lā. ʻO ia nō. Io, ma kona inoa, ʻaʻole i kamaʻāina iaʻu. Eia naʻe, ka hele ʻana mai, nīnau mai ʻo Pila ʻo wai ana ka ka hoa kipa i kēia pō. Koʻu hoʻopuka. Pila ka mea i ka. ʻAi ai nā pua ke ala o o hauʻoli no ka mea, ʻōmaʻimaʻi kaʻu keiki. Akā, noʻonoʻo wau, ʻaʻole pono hele nō me, me, me ke keiki maʻi. No laila, maikaʻi ua hiki mai wau. ʻO nei, inā ua, inā ua hele ʻole ʻoe a ʻo wau hoʻokahi ma ʻaneʻi. Eia, ʻo ka poʻe kamaʻāina loa iaʻu, ʻike koke lākou, hiki kēia ke kamaʻilio no ka holo hoʻokahi me ka, me ka hanu ʻole. Akā, mehameha loa wau i ke keʻena nei, inā ʻaʻole ʻoe ma ʻaneʻi. Pololei. No laila, ua hiki mai. Mahalo ke Akua, ua mai kēia lā aku. I kēia mua aku, pono wau pule ma mua o ka hiki ʻana mai, mai waiho hoʻokahi iaʻu ke ʻoluʻolu. Ia. Hoʻākāka nō hoʻi kēia i ka hiki mai ʻana, ua pūʻiwa ʻoe i kou ʻike ʻana mai i kēia maka hou. O ʻae, pono, pono e wehewehe, ʻaʻole hiki iā ʻoukou, ka poʻe hoʻolohe, ke ʻike i kēia. Inā maʻa ʻoe i ka maka o, o Tutilani, he liona hoʻi kēia, ʻeā, kēlā lauoho kukū ana i, i nā wahi a pau. Nani hoʻi, kohu liona. Eia naʻe, kēia pō, hiki mai ʻo ia, ʻaʻohe ona lauoho, ua kahi ʻia, ʻo kokoke loa, me he mea lā ke ʻike mua wau iā ia, ua kahi ʻia ka, ke poʻo. Pōkole loa ʻo hope, ʻano, ʻano ʻoi aʻe ka lōʻihi o mua. Hoʻomanaʻo wau, a kaʻu, kaʻu kumu, kekahi kumu aʻo ʻo ia ʻo Theodore Kelsey, ua hana ʻo ia me ka poʻe kūpuna i kona wā, a ua hala ʻē lākou. Kekahi kupuna i hōʻike mai iā ia kekahi mau mele, ua noho ʻo ia ma Hilo, e mau nō kona ʻoki ʻana i kona lauoho kohu like me kēia lōʻihi o mua a pōkole loa o hope, e kapa ʻia he ʻoki poʻo ʻōʻū. ʻO ia! ʻOki poʻo ʻōʻū ma muli o kēlā manu, ka manu ʻōʻū, loaʻa ka hulu kukū ana i mua, inā e ʻano he pālahalaha o hope, ʻeā, a maikaʻi ka, ka hulu o hope, kukū nā, nā, nā hulu pōkole o mua. E, ʻo ia kāna ʻōlelo no kēia ʻano lauoho, ka ʻoki poʻo ʻōʻū. ʻO ia. Kaila kēia lā. E, e, manaʻo ka poʻe keiki o kēia lā, oh, he mea hou loa, ʻeā. E, kaila, no New Yorka paha, no, no LA paha, ʻeā. Eia naʻe, ua hana ʻia ma Hawaiʻi nei ma mua loa. ʻAʻole na nā poʻe No nā poʻe i hana ʻia, no nā manu. ʻO ka poʻe manu paha ka poʻe mua loa. Inā, ua, ua ʻike paha ʻoe i nā, nā kiʻi o ka poʻe Hawaiʻi i kaha ʻia e ka poʻe ʻē aʻe, ka poʻe lāhui ʻē i hiki mua mai i ʻaneʻi. Nā, ʻo Chorus kekahi, ka poʻe kaulana i ke kaha kiʻi ʻana o, o nā moku ʻo Kuke mā, me Wanakua a kēlā ʻano poʻe. Nā kiʻi o nā kāne, oh, kaila loa ka lauoho. Kahi manawa, ka, kekahi manawa, kahi ʻia nā ʻaoʻao, kahi ʻia a pōkole loa a lōʻihi ʻo luna. E, ʻo ia, Kēlā ʻano, a lōʻihi loa ʻo hope. ʻEā. A kekahi manawa, kaha ʻia kekahi ʻaoʻao a pōkole. Koe ka ʻaoʻao ʻē aʻe. Koe ka ʻaoʻao ʻē aʻe. ʻIke mau kākou kēia mau lā. Akā pipiʻi hoʻi kēlā ʻano ʻoki i kēia lā. ʻO ia nō. ʻOi aku ka paha ka nani i kēia manawa no ka mea ʻaʻale hana ʻia me ka pahi a niho manō. E. ʻO ia ka hana ke au kahiko. A, e naʻe i loko o ia mau kiʻi, he nani nō ke nānā aku. He kaila hoʻi. ʻEā. Um, ka mea maʻamau, nā wahi like me Kauaʻi ma Oʻahu nei, loaʻa ka hale, ke keʻena ʻoe e hele aku ai e ʻoki ka lauoho, eh? ʻEā. Ma Niʻihau, ʻaʻole. Oh, ʻeā. Na ka makua kine paha, na ka makua kāne paha, ʻike a ʻike ʻole i ka hana ʻana i, you know, ʻokiʻoki ʻana i ka lauoho, ʻoki ʻia ana. ʻEā. ʻIke a ʻike ʻole paha, ʻoki ʻia. ʻAe. Kohu like koʻu hele mua ʻana i ka moku o Manono i Samoa. Ua hele wau i laila, ʻano lōʻihi koʻu lauoho kēlā manawa. Ka, ai, ʻo kāu keiki hoʻi kēlā i ka, i ka ʻaoʻao hope. Aloha ʻino, maʻi kēlā keiki mamake ʻo ia hīmeni iā ia iho. ʻAʻole pilikia. A no laila, ma kēlā moku ʻo? ʻO Manono. ʻAe. A hiki wau i laila, i kēlā lā, ua hiki mākou i ke ahiahi, a noho wau i kekahi ʻohana malihini loa lākou iaʻu. A ʻano hemahema kaʻu ʻōlelo Samoa i kēlā manawa. Kakahiaka aʻe kamaʻilio māua ka ka makua kāne o ka hale. He 50 kanaka i loko o ka hale hoʻokahi. Wow. He mau hale liʻiliʻi akā a ke pili kēlā mau hale manaʻo ʻia he kauhale. ʻO ia. ʻEā. He mau hale moe a lumi hale kuke kēlā. But hoʻokahi ʻohana he 50 lākou. Hoʻokahi makua kāne o o ʻo ia ke poʻo. So ʻōlelo mai ʻo ia kēlā kakahiaka ʻo ʻO ka pilikia hoʻokahi, he lauoho wahine hoʻi kou. ʻAʻole ia he pilikia nui, eia naʻe ua kūʻē i ka maka ke nānā aku. No, ʻōlelo wau, he pili, ʻaʻole ia he pilikia. Hiki ke ʻoki ʻia, ʻo wai ka poʻe ʻoki, ʻoki lauoho. ʻŌlelo ʻo ia, ʻo wau. ʻO, okay, hana ia. So, koho, oh, kāhea aku ʻo ia i kekahi mau keiki, ʻekolu, ʻehā paha. A hele mai lākou, kukū lākou i mua oʻu. ʻŌlelo ʻo ia, well, he aha kou makemake, like me ia ala, like me ia ala? A ʻano ʻokoʻa iki, pōkole loa. E. Akā, ʻano ʻokoʻa iki ka, ke ʻano o ke poʻo. So ʻōlelo wau, oh, like me ka helu ʻelua ke ʻoluʻolu. ʻOki ʻo ia me ka ʻūpā wale nō, ʻaʻohe ona kahi. ʻAʻohe ona mea kahi lauoho, ka ʻūpā wale nō. Ua like loa me ka helu ʻekahi paha, ʻaʻole like me ka helu ʻelua. Pōkole loa, pōkole aʻe ma mua o ko lauoho kēia manawa. ʻAkaʻaka wau. Kohu like paha me ko Niʻihau iho. Hana wale. Oh, ʻae. Um, koʻu pāpā, maʻa ʻo ia kēlā ʻano, you know, ʻoki ka lauoho, ke lōʻihi iki ka lauoho o nā keiki kāne, oh, ʻoki ʻia ana. ʻOki wale. A ʻakaʻaka ʻoe no ka mea, maopopo i, i ka, kaʻu mau keiki um, hanauna. ʻEā. Ke lōʻihi nei ko lākou lauoho. A peʻe lākou mai ko lākou tūtū mai, no ka mea, ʻike lākou, inā ʻike ʻia ko lākou lauoho ka lōʻihi, ʻoki ʻia ana e koʻu pāpā. Pakele lākou i kēia manawa, no ka mea, aia koʻu pāpā i Kauaʻi, ʻaʻole ʻo ia i Niʻihau. No laila, mahalo paha lākou i kēlā. Pehea lā inā kipa ʻo ia iā Niʻihau a ʻoki ʻia ana? Ua ʻo ia kahi nūhou ma ʻaneʻi, ʻo ia hoʻi ke poʻo o Tuti. E ʻike ana ʻoukou, ke ʻike ʻoiai, inā hele ʻoukou i ka He aha lā kekahi mau mea e kupu ana? He, he, he ʻoki kauwela kēia. ʻAe, akamai hoʻi. Kaila kauwela. A pēlā ana ka, koʻu i kēia pule mamake wau e ʻoki. Wela kēia lā. Wela nō hoʻi. Aia au i Mākaha kēia lā. A ua nani, nani loa. Mea mai ʻoe ua ua ma Honolulu nei. ʻAe, kēia hopena pule a pau. Ua a pau pā hou ka lā. A pau ua hou. No laila, ʻaʻole wau i holoi lole a kaulaʻi i waho i kēia hopena pule no ka mea, ʻike wau ke ʻano, ʻaʻole wau mamake pāʻani me ka lā. ʻEā. No laila, kapa i ka lole ma hope e holoi. E mau ana kēlā, kēlā ala inā ʻaʻole maloʻo koke. Pelapela ana. ʻEā, pelapela. A kakamaū kekahi ʻōlelo, kēlā ʻano. E, um. Mau nō ka, ka. Maʻū, maʻū e. Yeah. E. ʻO ia ana. Inā ʻaʻole maloʻo koke. ʻAe. Yeah. Ua nuku ʻia wau i ka pō nei, no ka mea, ua holoi wau i ka lole i loko o ka mikini. Loaʻa ka mikini hoʻomaloʻo i koʻu hale, ʻAe. laki hoʻi māua. Akā, ua poina iaʻu ka lole i loko o ka mikini, ka mikini holoi lole. Holoi lole, ʻae. Maʻū, a ao ka pō, a kēlā lā aʻe, ʻAuē. nuku mai koʻu hoa, e nei, e, e ʻaʻala ana. Pelapela ka lole. Pelapela ana. Pono e holoi hou. Yeah. A ʻōlelo mai ʻo ia, ke honi mai kekahi iā ʻoe, e honi ana ʻoe i ke ʻala o kou lole. Yeah. E. ʻAʻole wau he mea maikaʻi i ka mālama hale. Kala mai. Hemahema kēia kāne. ʻO ia ke ʻano. No laila, ua hele ʻoe i Mākaha kēia lā, no ke aha? ʻAe. Well, ua ʻike paha ʻoe he papa kaʻu E, ma e, Mākaha. ʻae, ʻae. No kēlā ka hui o nā wāhine o Waiʻanae. Kapa ʻia ma ka ʻōlelo haole Waiʻanae Women's Support Group. And, ʻO ia! Aia, he hale piula ko lākou ma Mākaha, ma Oh. kahi o ka hale, he ʻāina ia no ka hale pule Katolika. A ʻae ʻia Oh, lākou e. e hoʻohana i kekahi hale ma laila. Hale ʻoluʻolu, maikaʻi, a no lākou kēlā wahi. Na lākou e, e hoʻolālā a hoʻokō i kekahi mau hana nui. Kamaʻāina paha ʻoe iā Hoʻoipo DeCambra, ʻAe, ʻae, ʻo ʻae. Hina Ua hele, Kahanu. noho ʻo ia ma kēlā ʻaoʻao? ʻO, ʻae, ʻo, kēia mau makahiki. Aia ʻo ia i ka papa i kēia lā. Ka hapanui o ka manawa paʻahana ʻo ia ʻaʻole hiki ke hele mai. Eia naʻe i kēia lā ua hele mai ʻo ia. Pū nō me ka limu kohu makamaka hou o Kauaʻi, ua lawe ʻia mai mai Kauaʻi mai he makana no kona wahi kumu. A ʻo Hina Kahanu, ʻo ia kekahi haumāna aʻu. E na lākou e hana i kēlā lei of speakers, ʻo ia hoʻi ka mea experience i loko o nā kula ma ka ʻaoʻao Waiʻanae. No hoʻokahi, ʻelua pule paha, noi lākou i ka poʻe like ʻole i kamaʻāina i nā mea Hawaiʻi, a i ʻole he Hawaiʻi paha lākou a hana lākou ma kekahi hana hoihoi. Hele mai a kamaʻilio i ka poʻe haumāna i loko o ka papa. Hoʻopaneʻe ʻia ka hana maʻamau i kēlā pule a kono ʻia mai ka poʻe haʻi ʻōlelo a hana i kekahi papahana. Hele mai ka poʻe hana lei, ka poʻe hana i nā loina Hawaiʻi. Oh, hele ʻolua ʻo Ipo, e? ʻAe, hele māua ʻo Ipolani, ʻeā. ʻAe. He aha ke kumuhana ʻo ia ka ʻōlelo Hawaiʻi a me ke oli. Hoihoi lākou i ke oli. E, e, e. Ua hele māua i ʻelua papa, ʻelua hola, um, akā, ʻeono paha papa i loko o ia mau hola, ua kono ʻia nā papa ʻē aʻe e hele mai a hoʻolohe like. So, ua maikaʻi um, e na kēia hui o nā wāhine e, e hoʻokō kēlā hana na lākou e hoʻolālā a noi aku i ka poʻe haʻi ʻōlelo, hoʻonohonoho i ka ʻalemanaka a hāʻawi i nā kumu. Koho nā kumu i nā, nā kumuhana hoihoi, kelepona aku i ka poʻe haʻi ʻōlelo. E maikaʻi hoʻi, ua hele wau i Nānākuli wale nō i kēia makahiki. I nā makahiki aku nei, ua hele au i Waiʻanae, a kula waena ʻo Waiʻanae a me Nānākuli. Maikaʻi a hoihoi. So, na, na kēia wahine i noi iaʻu ʻelua makahiki aku nei paha. Inā hiki ke mālama ʻia kahi papa ʻōlelo Hawaiʻi na lākou. ʻŌlelo ʻia, ua ulu a makua a hānau keiki a mālama ʻohana a kēia manawa ua ulu nā keiki a nui hiki ke mālama iā lākou iho. Ua loaʻa ka manawa kaʻawale e hiki i nā wāhine ke ke hana i ko lākou makemake and hoʻokahi mea i makemake nui ʻia kēia mau makahiki ʻo ia ka ʻōlelo Hawaiʻi. So ʻehia manawa o ka pule? Hoʻokahi wale nō, a Lāpule hoʻi, hālāwai mākou i ka hola ʻumi, a hiki i ka hola ʻumikūmālua, hola ʻekahi, kēia lā, hapalua hola ʻekahi. Aʻo ʻia, kohu like me ka papa ma kekahi ʻano, you know, hōʻike wau i nā analula, ke, ke ʻano o ka ʻōlelo. Ka mea maʻamau, um, hīmeni mākou. A laila kamaʻilio, you know, koho wau, Kēia lā o ka haʻawina ʻo ia ka aia kekahi mea i kekahi wahi. ʻAe. Kamaʻilio mākou, pili ana i nā mea ma ka pākaukau. A nui ʻino nā mea ma ka pākaukau no ka mea hānai maikaʻi kēia papa iā lākou iho. A so ʻōlelo wau, oh, aia ka palaoa i ka pākaukau a ʻōlelo hou mai lākou. Pēlā hoʻi mākou e pāʻani like ai. A laila, ua ʻōlelo wau iā lākou, noʻonoʻo iho, na ʻoukou pākahi e noʻonoʻo i kekahi mele e hoʻomaka ana me ka ʻōlelo, aia kekahi mea i kekahi wahi. A pehea? A ua noʻonoʻo maikaʻi lākou, kekahi hapa ua, ua loaʻa, kekahi, ʻōlelo, ʻaʻole. A hīmeni aku wau kekahi mea e like me a. Aia i Hilo one ka ʻeha ka manaʻo. A laila ua ʻapo koke lākou i ka manaʻo. Yeah. O, um, Ua aʻo lākou i ke mele Aia i Kaʻena kuʻu lei momi. A ʻike lākou, ʻo ka piko o kēlā māmala ʻōlelo, ʻo ka lei momi, kuʻu lei momi, e kona wahi, ʻo ia hoʻi ʻo Kaʻena. A laila ua aʻo lākou i kēlā mele holoʻokoʻa. A hīmeni like mākou. A E hoʻonanea kekahi manawa kamaʻilio wale mākou e pili ana i nā, nā mea Hawaiʻi. No ka mea, he poʻe Hawaiʻi lākou a pau, koe kekahi a ʻelua paha, nui ko lākou ʻike. You know, kekahi ua hānai ʻia e nā kūpuna, ʻaʻole lākou ʻike i ka ʻōlelo, akā nui ko lākou ʻike i nā mea ʻē aʻe, ʻeā? So, nui koʻu mahalo kēlā hui. Mahalo iā ʻoukou inā e hoʻolohe ana ʻoukou. No laila, ʻo kēia kāu hana i kēia kauwela? Aʻo i kēlā papa ʻO ia kekahi hana, ʻeā. ʻO kēia kauwela ka mua loa, kēia mau makahiki aku nei, ʻaʻole au e aʻo ana ma Mānoa. I laila ana wau, hele au he mau hana kaʻu ma laila, a akā ʻaʻole naʻu kekahi papa. So hiki iaʻu ke kipa i nā papa ʻē aʻe. But e mau ana kaʻu mau papa ʻē aʻe, aia kaʻu papa ma Mākaha me nā wāhine, aia kekahi papa no ka hālau ʻo Leinaʻala Haini, aia ma ka Pālama. A hea kēlā? Inā hea kēlā papa? Well, aia ma ka Pālama ma nā kula o Kamehameha i ka Pōʻakahi, i ka pō. Hapalua hola ʻeono. E kono ʻia ka poʻe like ʻole e hele mai na Leinaʻala i hoʻomaka, nāna i hoʻokumu i ka papa me ka noi ʻana mai. Akā, hāmama ka puka, hiki i ka poʻe like ʻole ke hele mai. Aia nō ma ka hale ʻo Liliʻuokalani, ua ka hale ʻo Pihopa paha ka inoa o ka hale, ʻo ka lumi ʻo Liliʻuokalani. Aia ma. I uka nō o Kapālama. ʻEā. A so aia ana kēlā mau papa ʻelua, a laila, naʻu e aʻo i ka papa mākua ma ka Pūnana Leo. ʻAe, ma ka Pūnana Leo, ʻae. ʻEā, ʻike wau iā ʻoe ma laila. No ka mea, he makua ʻoe kēia manawa, ʻeā? ʻAe, akā ʻaʻole wau hele i ka papa mākua. Oh, ʻaʻole ʻoe nele. He papa maikaʻi kēlā, ka papa mākua. Ua kaʻu mau papa ʻekolu, hauʻoli au e aʻo. Akā minamina ē kēlā ʻano hoʻokahi nō manawa o ka pule no ka. Pehea lā? Ke aʻo ʻana mai i ka ʻōlelo he mea pono e hana mau i nā lā a pau, ʻaʻole hoʻokahi manawa o ka pule. Ua kamaʻilio nui māua ʻo Makalapua, ʻo ia ke poʻo o ka, nā, he aha lā, nā papahana o ka Pūnana Leo ma Honolulu. And ʻo ia kona manaʻo kekahi, ʻaʻole lawa ka lā hoʻokahi. ʻAʻole loa. Akā, ka poʻe, ʻike ʻoukou, ʻeā, ka poʻe mākua, um, nui ka hana inā he makua ʻoe no ka Pūnana Leo. ʻAe, ʻAʻole ʻo ka lawe wale i kāu keiki, yeah. Ka holoi nā, nā mea ma laila, ka hoʻomaʻemaʻe ʻana i ke kula, ka hoʻomākaukau ʻana i ka puke. ʻAe. I kēia lā, ʻo ia kaʻu hana. Ke kala nei wau kekahi puke a Waiʻa Lilinoe i kākau ai. Ua kaha ʻia ke kiʻi akā ʻalikala ʻia e me nā waihoʻoluʻu like ʻole. No laila, ua koho wau e hana kēlā no koʻu hana makua a mau hola. ʻO ia. ʻEā. Koʻu hana ʻana i kēlā puke, ʻaʻole nō hoʻi i pau. ʻO ia, ʻo ia. Hoʻomau nei nō. Loaʻa iaʻu kekahi haumāna, hoʻonanea ʻo ia i ke kala ʻana, kēlā ʻano kalakiʻi ʻana. Koʻu ʻano, he haʻa maiau. ʻO ia. Mamake wau hana me ka maikaʻi. ʻAʻole, ʻaʻole ʻoe hele ma waho o ka laina. ʻAʻole loa, a inā ʻaʻole loaʻa ka waihoʻoluʻu aʻu e makemake nei, ʻaʻole hiki iaʻu ke kala. ʻImi wau a loaʻa a laila hoʻomau. ʻO ia koʻu ʻano, ʻo ia ke kumu ʻali pahu aku kēlā puke. ʻO ia ka manaʻo maiau, ʻeā? Oh, makemake ʻoe i nā mea liʻiliʻi hele a pono. ʻAe. ʻAʻole ʻae ʻoe i ka hemahema. Mahalo nui ʻia ka hana maiau. Ua nani hoʻi ke nānā ka maka e nānā ia. Hiki nā keiki ke hoʻonanea. A mahalo nō nā keiki, koʻu manaʻo. Manaʻolana wau. ʻO ia ana kekahi o kaʻu hana kēia kauwela. E aha ana ʻoe i kēia kauwela? Oh, e hana lā. Oh, kaʻu hana ma, well, kaʻu hana maʻamau mai kēlā makahiki i hoʻomaka ʻia i kēlā um, hoʻopaʻa wikiō ʻana i nā kūpuna. Oh, ma lalo o Hawaiian Studies. ʻAe. E. Um, ua, ua hele wau kēlā makahiki aku nei i Kauaʻi e, hoʻopaʻa wikiō i ʻelima mau kūpuna. ʻAe, ʻae. A ma Kauaʻi wale nō? Um, ʻelima mau kūpuna ma Kauaʻi, a ma Oʻahu nei e he ʻumi. Ai. Lākou. Yeah. Akā, ʻaʻole i he hoʻoponopono ʻia yeah. kēlā mau wikiō, no laila, aia wau ke hoʻoponopono nei. ʻO ia kaʻu hana yeah. i kēia, i kēia kauwela a e hele hou ana wau i Maui hoʻopaʻa wikiō Hālāwai me nā kūpuna. Kūpuna ma Maui. Oh, maikaʻi. No laila, noi mai kekahi iaʻu, Oh, Tuti, he aha kāu hana kēia kauwela, hiki paha iā ʻoe ke kōkua mai iaʻu? ʻAʻole. Paʻa kēia. Kēia mau makahiki, kēia makahiki, aʻo mai wau ka hōʻole ʻana i no, no ka mea maʻamau, loaʻa iaʻu kēlā maʻi ʻae. Maʻi ʻae wale. ʻAe wale. Oh, ʻae hiki. Hoʻohenehene. Me ka ʻike ʻole, me ka hoʻomanaʻo ʻole, oh, ʻae hiki nō. Kēia makahiki hōʻole wau, ʻaʻole hiki paʻahana kēia. No laila, ʻo ia kaʻu hana a i ka māhele ʻelua o ke kula nui, mamake wau komo i ʻelua papa. No laila, paʻahana nō kēia. Pehea, e hana ana ʻoe ma Hawaiʻi, Molokaʻi, a Lānaʻi kekahi, a ʻaʻole hoʻolālā ʻia kēia manawa? ʻAʻole. ʻAʻole maopopo ma Maui wale nō. Ua hoʻomākaukau ʻo Rodney i kekahi mele. No kaʻu papa paha kēia, he mele kēia i hoʻomaka ana me ka ʻōlelo aia, ʻeā? So, e hoʻonanea liʻi, ʻeā? ka noe. ʻO ka noe a ka ua kea, kaulana nei ʻohana, me ka ua mālualua, e uhi ana i ka noe. Haʻina mai ka puana, mai ka i ka hanohano, Home hoʻokipa malihini, Beauty maoli nō. Haʻina mai ka puana, mai ka i ka hanohano, Home hoʻokipa malihini, Beauty maoli nō. Aloha e Hawaiʻi, ʻoi nei ia ka hola ahiahi hapulu hola ʻehitu, 7:30 PM. Eia hou mākou. Ua kelepona iho nei kekahi hoa o Kona, ʻo ia, well, he hoa kēia no Hilo mai. Eia naʻe, aia lākou i Kona, hiki ke hoʻolohe i kēia papahana ʻo Melelani Pang. A, ʻaʻole, kamaʻāina wau i kona leo. Eia naʻe, ʻae. No laila, ke ʻike maka wau iā ia, e pili ana ka inoa me ka maka, a laila paʻa hoʻi. Akā, ma ka leki, ma ka, ma ke kelepona, ua paʻa ke kono, ua kono ʻia ʻo ia, a koe wale nō ka lā no kona hele ʻana mai, lilo paha ʻo ia i hoa no ka papahana nei. Oh, maikaʻi. Yeah. ʻEu ʻo ia. No. Maikaʻi. E nele kākou i ka poʻe hoa o nā moku ʻē aʻe kēia manawa. Pono e wehewehe, ua hālāwai iho nei mākou ka poʻe hoʻokipa o ka papahana a me ka poʻe luna o ke keʻena lekiō nei. E, e, Pōʻakolu nei. ʻAe. A ua ʻai maikaʻi mākou, ua hānai maikaʻi ʻia, a ua nenea hoʻi a kamaʻilio e pili ana i ka papahana. Hauʻoli lāua ʻo John Aeto a me Skylark. Skylark, ʻae. Ua manaʻo lāua he ua holomua maikaʻi ka papahana. A he mau manaʻo ko lāua, a he mau manaʻo ko kākou, ʻeā? ʻAe. E kahi mea, e pono hoʻi kākou e hoʻolālā he e aha ana ka ka hana ma ʻaneʻi. And kono ʻē ʻia ka poʻe kipa, hoʻolālā ʻia nā papahana. E maikaʻi, hiki ke hoʻolaha aku ma mua. Eia ana kahi hoa mai, mai hoʻolohe ʻole i kēia pō, no ka mea, he, he hoa maikaʻi hoʻi kēia, he papahana paha. I kahi manaʻo, ua hoihoi wau pono paha kākou e kono kekahi hiki ke kamaʻilio no ke kūʻokoʻa. E, ʻae. o ka Hawaiʻi, no ka hana o ka ʻāina hoʻopulapula. Hiki ke kamaʻilio pili ana iā OHA, hiki ke kono i ka poʻe o OHA, hele mai kamaʻilio. He manaʻo maikaʻi kēlā, kono i ka poʻe e kelepona mai. ʻAe, a i ʻole e, you know, hele mai, kipa mai. ʻAe. No ka mea, akamai loa ka poʻe Hawaiʻi a nui ka manaʻo i loko o ke poʻo a eia kahi kūpono e hoʻopuka aku ai kēlā mau manaʻo. A mai hopohopo inā ʻaʻole hiki iā ʻoukou ke ʻōlelo Hawaiʻi, hiki ke aʻo koke ʻia iā ʻoukou ma mua ka. Ma mua iho o ka papahana. Kau ʻana ma ke kela, ma, ma ka lekiō. No laila, mai hopohopo. ʻAe, hiki ke kōkua. ʻEā. A ua hiki mai kekahi hoa, ua lohe paha ʻoe i loko o kou kaʻa ʻo māua wale nō i neʻi, a ua hele koke ʻoe hoʻopakele iā māua. ʻEā, hele mai a. Mau hoa, maʻamau. ʻAe, he leo kamaʻāina hoʻi kēia iā ʻoukou ka poʻe hoʻolohe. ʻEā, aloha aku i ka poʻe hoʻolohe. E aloha mai, ʻo ʻAnakala Iokepa kēia. Ua hōʻea wau i ma ʻaneʻi a i kaʻu kuleana koʻikoʻi a ka pani kelepona. Oh, ʻae, he hoa. Akā, ua lohe wau a aia ʻolua wale nō ma ʻaneʻi i ka papahana. No laila, hauʻoli wau e hele mai ma ʻaneʻi. ʻAe, hoʻokahi kino pumehana hou aku. ʻEā, ʻaʻole māua i nele, ua, ua nenea hoʻi kēia kamaʻilio ʻana. Pololei ia. ʻEā, aia kekahi mau mea hoihoi e kamaʻilio aku ai, ʻeā, kēia pō. I hea aku nei ʻoe? Aia ma ke alanui. ʻAe. ʻAkahi nō mākou a pau ai ka hoʻokani pila ʻana. Ma hea? I ka hale Pihopa, ka hale hōʻikeʻike o Pihopa. Oh, yeah. E, ua mālama ʻia, a ua mālama ʻia kekahi pāʻina lā hānau, ka lā hānau 16 no kekahi wahine a. Ua kamaʻāina ʻoe i kēlā wahine? ʻAʻole. Oh! Akā, ua kamaʻāina lākou me mākou ka hoʻokani pila ʻana, no laila, laki nō mākou. ʻAe, ua laki lākou, ʻo lākou ka poʻe laki, kuʻu manaʻo. Yeah. No laila, ua hele ʻo Keʻalohi? ʻAe, ua hele ʻo Keʻalohi i laila, a ma hope pono, ua mamake wau e hele ma ʻaneʻi a hana kuʻu kuleana. ʻAe, ua. ʻAe. Ua, ua aloha, ua aloha mai ʻo Ipo iā, iā ʻolua. Mahalo. Oh, aloha nō e Ipo. Ua hoʻi aku ʻo ia i Hilo i kēia lā? ʻAʻole. ʻAʻole. Ua, ua hele ʻo ia i kekahi pāʻina ʻē aʻe. Oh, kēlā Pāʻina mai. mau kēia lā. ʻAe. Inā aia ʻoe i loko o kou kaʻa e hoʻolohe mai nei, e Ipo, pehea lā, mālama. ʻO kēia ka wā um, puka nā haumāna mai nā kula kiʻekiʻe. ʻO Kamehameha kēia lā, Yeah. a me Damien kekahi. No laila, e, e nui ana nā pāʻina. ʻAe, ʻo kēia ka lā i puka ai ka poʻe o Kamehameha. A nui ka poʻe haumāna ʻōlelo Hawaiʻi ma laila. ʻAe, nui nō. Oh, ʻae, ʻAe, no laila, hoʻomaikaʻi ʻia ʻoukou pākahi. ʻAe, ʻo Momi, ʻo he kōkua ʻo ia ma Pūnana Leo, ua puka ʻo ia mai Kamehameha i kēia ʻO ia lā. hoʻi, ua hoʻomaikaʻi ʻia ʻoe e Momi. Kuʻu hānau kekahi, ʻo Kaleonahe Kauahi, ua puka ʻo ia mai ke kulanui, a ke kula kiʻekiʻe. Yeah. E, he haumāna ʻo ia ma ka ʻōlelo Hawaiʻi ma laila. Oh, maikaʻi. ʻAʻole hiki iā ʻoe ke, ke noho i keiki hanauna na kēia kāne, ʻaʻole ʻoe komo i ka papa ʻōlelo Hawaiʻi. Nahu ʻia paha ʻo hope. Yeah, ʻike wau. ʻO ia ia. Yeah. ʻO ia kuʻu kākoʻo ma ke kula nui, hele ʻo ia nahu i kaʻu mau haumāna. ʻO ia ia. Hele ana ʻo ia i ke kulanui o Mānoa. ʻO ia? Oh, maikaʻi. Hoʻokomo ana ʻo ia i kēlā papahana o ka ʻImi Hawaiʻi, Hawaiian Studies. Oh, maikaʻi. A me nā. Holomua ana ʻo ia i ka ʻōlelo Hawaiʻi kekahi. Maikaʻi, ē. He pono. ʻAe, he pono. Well, e kakali ana mākou iā ʻoe, ʻeā. ʻAe. Kekahi, a kākou e, e moʻolelo ana i kēlā ahiahi, kēlā hālāwai ai me oh, Skylark mā. Nele hoʻi ka poʻe um, ʻōlelo Hawaiʻi e hiki ke hana, maʻa, hana paʻa ma ʻaneʻi ma kēia keʻena. ʻAe, ʻeā. No laila, ʻo ia kekahi manaʻo iā ʻoukou nā haumāna ʻōlelo Hawaiʻi. ʻAe. E holomua me ka ʻōlelo Hawaiʻi pēlā paha i ka makahiki e hiki mai ana, nele ana hoʻi mākou iā ʻoukou ka poʻe mamake e hana ma kēia ʻano. Ma ke ʻano he disc jockey hoʻi he mea. ʻAe, kēia keʻena paha o nā keʻena ʻē aʻe makemake e. Aia koʻu makemake. Hoʻolaha i ka ʻōlelo Hawaiʻi. ʻAe, ʻae, Iokepa. Ka paʻa hana nō kēia, ʻaʻole hiki iaʻu ke noho ma ʻaneʻi a ʻAʻole ʻoe nele. ʻO ia kekahi, na hiki iā kākou ke kamaʻilio no ka mea, ma ka ʻōlelo Hawaiʻi wale nō kēia polokalamu. Akā ua namunamu iki mākou e pili ana i ka puana ʻana a me ka ke akahele ʻole o kekahi o ka poʻe hoʻolaha ma ka lekiō a ma KCCN kekahi. Aloha wau i kekahi o ka poʻe hana, akā ʻaʻale, ʻaʻale lawa paha ka, ka manawa e, he, ʻaʻale paha kēlā ke kumu. Eia naʻe, ʻaʻale, ʻaʻale nani hoʻi ka, ʻaʻale nanea i ka hoʻolohe ʻana inā hewa hoʻi a hemahema ka puana ʻana. A ua ʻaelike mai ʻo Skylark mā me ka ʻōlelo, you know, e paipai ana lākou i, i ka poʻe hoʻolaha, ʻaʻale naʻe i, he aha lā, hoʻokō ʻia. Ua ʻōlelo mākou, pehea lā inā paipai mākou i ka poʻe haumāna a lilo lākou i poʻe hoʻolaha ma ʻaneʻi? E ua me nā ʻaka maikaʻi o Skylark me ka manaʻo, ʻae, maikaʻi, maikaʻi. So e ʻoukou nā haumāna ʻōlelo Hawaiʻi, lilo paha ʻoukou i poʻe hoʻolaha ma ʻaneʻi. ʻŌlelo mai ʻo Iokepa, ʻaʻole paʻahana, ʻaʻole paʻakikī loa kēia papa pihi. Hiki ka makapō ke hana ma ʻaneʻi. He makapō nō. Pololei. Inā ko, no, ʻokoʻa hoʻi kāua e Iokepa. He, he maka ikaika koʻu. Yeah. And a, ʻaʻole ikaika loa ka maka o Iokepa. Yeah. ʻIke wau iā ia e heluhelu ana me ka pepa pili pono i kona maka. Eia naʻe, hiki iā ʻoe ke hoʻo, hoʻoholo kēia papa pihi ma ʻaneʻi. A ʻo wau, hele au a huikau. ʻO wau pū, ʻaʻole, akā, ʻaʻole wau hōʻikeʻike a ka ulu. ʻO ia ka! ʻO ia ia, ua manaʻo wau, ʻo ia, ʻo wau wale nō ka mea hope. ʻAʻole. Nānā wau, ʻAʻole, hele. haʻalulu nō wau i ka hana Mālie hoʻi ʻo waho, mālie ko, ko helehelena. Ai. Mai hilinaʻi wale. ʻAe. I ka maka. I ka maka, pololei. Pono, pono, ʻapo, ʻapo i kona lima. Haha, ʻAe, haha. Ka pana. panapana o ka puʻuwai inā But, he manaʻo ia, pono ka poʻe, ka poʻe ʻōlelo Hawaiʻi, ka poʻe haumāna ʻōlelo Hawaiʻi, he hana maikaʻi kēia na lākou. Mai hele ʻoukou ʻimi i ka hana ma Jack in the Box hoʻi, kiaka i ka pahu. Mai hele e kiaka i ka pahu, hele mai i ʻaneʻi e kono uh, noi iā lākou i hana. Kamaʻilio iā Skylar, ʻōlelo ʻoe iā ia, e mamake wau e lilo i mea hoʻolaha. ʻAe, maikaʻi ia. Ma mua o ka hele ʻana a paʻahana like me ʻAnakala ma ʻaneʻi. Mai hana like me ʻAnakala. ʻAe, kēia manawa, loaʻa iā ia ka loea, ʻaʻole loaʻa ka manawa. ʻOia ia. Nele paha i ke kālā, ʻaʻohe ona manawa e hana ai. ʻEiā. Well, he aha uh, ka, he aha kāu hana kēia kauwela e ʻAnakala? Oh, he wā hoʻomaha noʻu kēia manawa, akā, paʻahana nō, he mea maʻamau noʻu. Ke ʻano o ka wā hoʻomaha, ʻeā? Ua, ua kipa mai koʻu kikina mai Iāpana mai me kona ʻohana. ʻAe, ua hōʻea lākou i kēlā Pōʻakahi iho nei. ʻEā. A noho ana lākou, ke noho nei lākou i ko koʻu māmā hale. ʻAe. Ma Kailua. ʻAe, ma Kailua. A hiki i kēia mahina aʻe. Oh, ʻAe, haʻalele ana lākou i ka ʻāina puni ʻole, ka ʻāina haole. Oh, hele aku i. ʻAe, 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 ʻae. I hea ana lākou e noho ai? Ma ka mokuʻāina hea? Ma Oklahoma. ʻAe. ʻAno ʻokoʻa mai Iāpana mai. Oh, ʻokoʻa, ʻokoʻa loa iā Hawaiʻi. ʻAe, pololei ia. No laila, ua, ua alakaʻi wau iā lākou i nā lā pākahi. Hele i ʻō i ʻaneʻi. Mākaʻikaʻi. ʻAe. Ke alakaʻi nei ʻo ia i ka poʻe ʻike maka. ʻAe, pololei ia. ʻAe. Akā, hiki iā ʻoe ke haʻi i nā moʻolelo kūpono no kēlā kēia wahi, a maikaʻi hoʻi. I kēia hopena, hopena pule, ua, ua kākau māua ʻo Kauʻi i kēlā papa kuhikuhi no ka ʻaha mele. ʻAe, ka ʻaha mele o Hoʻomau. Oh, oh, maikaʻi. Ua pono kēia e hele. A ua hele kēia, a laila ua hoʻi mai. Ua poina kēia i kona lolo. ʻAuē, aloha ʻino ka luahine. ʻŌlelo ʻia, ʻo ka maʻi mau o ka luahine, ʻo ia ka poina wale. Pololei. Akā, ʻaʻole wau mamake e e hoʻomaʻa i kēlā ʻano hana. Ua huikala ʻia, ʻaʻole pilikia. Ua hoʻokō ʻia. Inā ua hoʻokō ʻia ka hana, ʻo ia ka mea nui. ʻAe, pololei. E, pono e ʻōlelo hou aku pili ana i kēia papahana ʻo Hoʻomau. ʻEā. Yes. Hauʻoli wau. He aha ka ʻōlelo no um, ʻaʻole hiki ke, ke kali pono. You No ka mea. Pīhoihoi. Pīhoihoi wau. ʻEā, e hele aku i laila. Pīhoihoi paha kākou, e. No ka mea, i, ua kēia mau makahiki aku nei, ʻo ia ka ʻaha mele ʻoi loa o ka makahiki. ʻO ia? I kuʻu manaʻo. Kuʻu manaʻo. Oh, ʻae. E hele wau i kekahi mau ʻaha mele i loko o ka makahiki, akā ʻo Hoʻomau ka helu ʻekahi. A ua wehewehe au i kaʻu mau papa. Ke ʻano o kēia mele, kēia ʻaha, you know, me nā keiki, me nā hana keaka, a pīhoihoi lākou kekahi, hoʻoulu kēlā ʻano pīhoihoi i loko o lākou. No laila, manaʻolana wau e maikaʻi ana kēia. A ua hoʻomaka ka Makaha Bash. ʻAe. I kēia ahiahi nō. ʻAe, i ka hola ʻeono. No laila, hiki ke hoʻolaha ʻo wai ka poʻe hele mai ana. No ka mea, a hiki i kēia lā, ua pono e ʻōlelo ʻo Hoʻokena, ʻo Hui, a. Pūhala. Hui Pūhala, ʻo Pandanus Club hoʻi, ʻo Hui Manaʻo, ʻo ia hoʻi ʻo Manaʻo Company, a ʻo wai hou aʻe, ʻo. ʻO Keololaulani, Hālau ʻŌlapa o Laka. ʻAe, a me A ʻo Nā Wai ʻEhā o Puna. ʻAe, a me. Keʻalohi. Keʻalohi. ʻAe, ka poʻe kaulana. ʻO ia ka manawa mua a ʻoukou e hoʻokani ana ma kekahi ʻaha mele nui? Ua, ua hoʻokani mua ʻo Chris lāua ʻo Ipo. I kēlā makahiki kēlā makahiki aku nei. ʻAe, akā, ua hele, ua hīmeni lāua me Del Beasley. ʻAe. But, i hea ʻoe kēlā manawa? ʻAʻole. Ma hope o ka papa. Ua kōkua, ua Pani hakahaka wau Oh, ʻae, i laila. ʻae, ua kōkua ʻoe i ka. A, ʻo ia. A, ua a hiki i kēia lā, ua hoʻolaha ʻia e hele mai ana nā hoa makamaka, kahi hoa makamaka kūikawā, ʻaʻole i hoʻolaha ʻia, ʻo ia hoʻi nā, nā keiki kāne o Niʻihau, ʻo ia hoʻi, oh, nā keiki kāne o Niʻihau i Mākaha. ʻAe. ʻAe. Kekahi, nā, ʻo ia hoʻi nā Mākaha Sons. ʻAe. ʻEā. Um. ʻaʻole makemake e hoʻolaha aku no ka mea, he ʻaha mele ko lākou kēia pō. ʻAʻole lākou makemake e hoʻēmi i ka helu ma laila. ʻAe. But e hoʻokani hou ana lākou. ʻAe, pololei. I ka lā ʻeiwa o Iune, he Lāpule ia, a hoʻomaka kēlā ʻaha mele I ke ahiahi. Hola ʻelima? Hola ʻeono. Hola ʻeono. Akā, mai hele lohi, no ka mea, hoʻomaka me nā keiki. ʻAe. Ua lohe wau i, i kēia lā, ua hōʻea lākou, ka poʻe, ka poʻe kipa i laila. E. Ma kahi o ka hapalua hola ʻekahi. Ua kali lākou mai kēlā manawa. ʻAe. ʻAe. Aia kekahi ma ke kelepona, hiki ke hoʻokani ʻia. Hiki nō. Aloha. Aloha mai. Aloha, ʻo wai lā kēia? ʻO Melelani nō kēia. Aloha nō e Melelani. Aloha mai, ua kelepona hou mai iā ʻoukou. Ah, maikaʻi, maikaʻi. Maikaʻi ke hoʻolohe nei ʻoukou, aia mākou i Kona. ʻAe, a pehea ka, ka hoʻolohe ʻana ma Kona, ua akāka ka leo? ʻO, maikaʻi, ua mōakāka nō kēia. ʻO ia, ʻo, he, ʻo ia ka pono. Laki hoʻi, he mamao hoʻi ia, akā. A, mamao nō, akā, aia mākou nei ma ʻaneʻi nei, hoʻolohe iā ʻoukou, he leo maikaʻi kēnā. ʻAe, a ʻo wai ʻoukou, ʻo wai kou poʻe hoa hoʻolohe i kēia pō? ʻO kēia, he, he ʻohana nō, he ʻohana pili kēia, ʻo Brown nō hoʻi, a ʻohana Pang nō hoʻi, ʻohana Hawaiʻi nō kēia. ʻO, maikaʻi, maikaʻi, ʻo ia ka pono. ʻEā. ʻAe, maikaʻi nē, na, ua hōʻea mai koʻu mau mākua, no Oʻahu lākou. Oh, noho ma Oʻahu nei? No Oʻahu lākou, a hele mai ma ʻaneʻi nei, hoʻokipa me iaʻu, a hele mākou a mākaʻikaʻi a puni i kēia mokupuni. ʻO ia, ua ʻo ia kāu ʻōlelo iho nei, a ua hele ʻoukou i Miloliʻi? A, i Miloliʻi nō mākou, a maikaʻi nā poʻe o Miloliʻi. ʻO ia. ʻAe, maikaʻi lākou. A pehea ua he kipa ʻoe i ka ʻohana ma laila, a he poʻe hoa kou laila? He A, he mau ʻohana nō kēnā ma ʻō. A, maikaʻi. Oh, nui, nui ko lākou hauʻoli, hele mai nā poʻe ʻōpio, hele lākou a ʻōlelo Hawaiʻi lākou. A, laki hoʻi, ola ka ʻōlelo ma laila. A, ʻo ia, ola nō ka ʻōlelo ma ʻaneʻi nei. Ma nā kona. A, ʻo ia nō, ma nā kona, a ka ua Kanilehua o Hilo nō hoʻi kekahi. ʻAe, ma Hawaiʻi a puni. A, Hawaiʻi a puni, a kēia pae ʻāina holoʻokoʻa nō hoʻi. A mai Kahikina ka lā i Haʻehaʻe, a i ka mole ʻolu o Lehua. A, pololoi, pololoi nō hoʻi kēlā. Like me kēlā mele a ʻAnakala Lale. ʻAnakala Lale i haku ʻia ʻo hea kēnā? ʻO Kulāiwi. Kulāiwi, oh, he, he mele kaulana nō kēlā ma ʻaneʻi. Loaʻa nei iā ʻoe Kulāiwi, kēlā mele o Larry Kimura. Noi wau iā Rodney Arias. Oh, Rodney Arias, ah. And kia hoʻokani paha mākou kēlā mele a ʻAnakala. ʻAe, maikaʻi. Maikaʻi paha kēlā. Ua, ua hele wau i kaʻu papa kēia lā, a ua nānā lākou i nā huaʻōlelo o kēlā mele. A ua mahalo nui lākou i kona haku mele ʻana. ʻAe, maikaʻi, ua makemake wau e kono ʻia i nā poʻe Hawaiʻi a pau e hele mai i Hilo nei a puni i kēia pae ʻāina o Hawaiʻi no ka mea, ke ola nei ka ʻōlelo Hawaiʻi ma kēia pae ʻāina o Hawaiʻi, ʻeā? A, ʻo ia. ʻO ia nō, e. So he kono kēia iā lākou e hele i Hawaiʻi a hele mākaʻikaʻi ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. ʻAe, pono, pono kākou e hele i Hawaiʻi, i Niʻihau, i Lānaʻi, a Molokaʻi, a pēlā wale aku. A ma ka ʻōlelo Hawaiʻi hoʻi e mākaʻikaʻi ai. A, ma ka ʻōlelo Hawaiʻi nō kēlā. Makemake lākou e hana, e hoʻolohe kēnā. Maikaʻi hoʻi. Ua, e hele ana wau i Hawaiʻi i kēia kauwela. Oh, maikaʻi kēlā. Ma laila, i ka mahina ʻo Iune. A? I Hilo ana au, a i Kamuela, a me Captain Cook hoʻi. A no kekahi papahana me nā kūpuna. A. Ua pono mākou e hele i laila hālāwai me nā kūpuna a nānā lākou i kekahi o nā lipine i hana ʻē ʻia. So e hoihoi ana, e maikaʻi ana. ʻO ia nō, e hele mai, e hele mai, e kelepona mai iaʻu no ka mea hiki iaʻu ke kipa me ʻoukou e like me nā kūpuna o ka wā ma mua, ʻo ia nō ka hana i kēia nō. ʻAe, nui a ikaika ka ʻōlelo ma laila. Kamaʻāina paha ʻoe i kekahi o nā kumu o nā kula kaiapuni. Kamaʻāina ʻoe iā Kahoʻokele Crabbe. Oh, ʻae, Kahoʻokele a me kekahi mau Nakoʻolani Warrington a me kekahi Heanu a pēlā wale aku. Oh, hana wau ma laila o Keaukaha. ʻO ia. A, ka papa kaiapuni o Keaukaha, he kumu hapa manawa au. ʻAe, ʻo kēia. ʻO Kahoʻokele, ʻo ia koʻu palala. A, maikaʻi kēnā. ʻOkoʻa nā mākua, ʻo ia ka, ka mea hoʻokele. E, pololei kēnā. No ka mea, hana wau me ia i kēia. Kauwela nō. ʻO ia, Ah. honi ʻoe i kēlā pua noʻu ke ʻoluʻolu. Oh, maikaʻi, hiki iaʻu ke honi kēlā wahi pua nō hoʻi. ʻAe. I kēia manawa, iā kāua e kamaʻilio nei, ua komo wau i ka pālule tī o ke kula kaiapuni ʻo Keaukaha. Ah, maikaʻi Kēlā kēlā. mea a Sig i kāhākiʻi ai. E, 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 e. Ea, nani hoʻi nui ka poʻe mahalo mai i kēia lole A he kēia pali lā. ʻili hou nō kēnā. A, ʻo ia? A, maikaʻi kēnā. Iaʻu i hele ai i kēlā hoʻokūkū hila ma, hula ma Hilo, Oh. ua kūʻai Kūʻai ʻia. ʻia. A, maikaʻi, maikaʻi. He mau mea hou, he mau mea hou kēnā, ko hōʻola ʻana i ka ʻōlelo Hawaiʻi, maikaʻi kēnā. Ua, a, hele, hoʻoikaika ʻia kēia manawa. Ola ka ʻōlelo Hawaiʻi. Nui ka poʻe kākoʻo. Mm. ʻO ia kahi mea mahalo nui ʻia. A kekahi o lākou, ʻaʻole hiki ke ʻōlelo Hawaiʻi, eia naʻe kākoʻo mai lākou. E. Like me kēlā hui nāna i uku i kēia papahana o Ka Leo Hawaiʻi, E. ʻo Grace Pacific, he, he hui kūkulu alanui kēlā. ʻAe, maikaʻi kēlā, E pono na- kākou e mahalo aku a hoʻonani iā lākou, no ka mea, na lākou e hoʻomau ai i ka ʻōlelo Hawaiʻi, e. ʻAe, mahalo mau kākou iā lākou e kēlā ʻano kākoʻo. A ua ʻae lākou e kākoʻo hou kēia makahiki aʻe. E, e, e. He makana maikaʻi kēlā ʻano poʻe. ʻO ia nō, ʻo ia nō. Pono kākou e kākoʻo kēnā, no ka mea, na lākou nō e hoʻomau i kēia ʻōlelo Hawaiʻi nō hoʻi. Ka leo Hawaiʻi, hiki iā kākou ma ʻaneʻi nei, ma Hawaiʻi nei ke lohe iā ʻoukou. E lucky hoʻi. Ua hauʻoli hoʻi mākou ke ʻike kākou iā aia kekahi hoa ma ʻō aku e hiki ke lohe ʻia kēia papahana. Ma ʻaneʻi nei iā ma ʻō aku a hoʻolohe iā ʻoukou kēia ka leo Hawaiʻi no ka mea mai Hawaiʻi a Niʻihau nō hoʻi he mea maikaʻi kēnā. ʻAe, ʻōlelo mai ʻo Mama Alina, noho ʻo ia i kona lumi hoʻokipa a nanea ʻo ia i ke kani o kēia lekiō. A, pololei. Aia ʻoe ma nā Kona, aia ʻo ia ma Niʻihau, a ʻAe, kani, ʻo kani ka Mama leo. Alina, he, he mea nui, nui kona aloha iā mākou, iā kākou a pau, ʻae. ʻAe, he wahine aloha nō. Aia paha ʻo ia i Kauakapili i kēia manawa, e kipa ana iā Kaleipua, no ka mea, ua maʻi ʻo ʻAnate Kaleipua, a ua ʻike wau iā ʻAnte Alina i laila i kēlā lā aku nei. Oh, aloha aku iā lāua. ʻAe, he mea waiwai kēnā ʻo Mama Kaleipua mā. ʻAe. ʻO ia nō. Ua, he mea nui ka poʻe like ʻole, ka poʻe pākahi i hiki ke ʻōlelo Hawaiʻi a hiki ke kākoʻo mai i ka ʻōlelo. ʻAe, maikaʻi kēnā. E, he mea maikaʻi kēia i nā kelepona, nā ʻōpio, nā kūpuna, nā mea ma waena a kelepona iā Ka Leo Hawaiʻi, no ka mea, he mea waiwai kēnā. ʻO ia hoʻi. E, he mea waiwai. ʻAno hemahema mākou i ka pane kelepona a kekahi manawa ʻaʻole loaʻa, no ka mea, ʻaʻole ʻike ʻia kēlā kukui e ʻaʻā ana. Akā, e maikaʻi aʻe ana. ʻO ia nō. Mahalo iā ʻoe i ke kelepona hou ʻana mai. Ua ʻaʻole pilikia no ka mea, ua nui koʻu makemake e kelepona iā ʻoukou, ke hoʻolohe, ke hoʻolohe aku iā ʻoukou. Oh, nui koʻu makemake e kelepona, kamaʻilio a pēlā aku. Ua like me ko kāua i ʻaelike ai, a pono ʻoe e kipa mai, kipa kino mai, a lilo i mea kipa iā mākou. Oh, he mea pono kēnā. Maikaʻi. ʻO ia nō. No laila, kelepona hou wau iā ʻoe a hoʻopaʻa i kekahi lā kūpono. ʻO ia. Mahalo hou. ʻAʻole pilikia, mahalo no ko ʻoukou hana hiwahiwa nō. Aloha aku i ka poʻe o Kona. Mahalo nui, mahalo nui nā poʻe o Kākuhihewa. E, mahalo. ʻEā, a hui hou kāua. ʻAe, a hui hou kāua. Aloha. Aloha. Mahalo hoʻi kēlā leo kākoʻo o nā Kona, ʻeā? ʻEā. He manaʻo koʻu. Oh, maikaʻi. Kala mai. Um, e pili ana i ka papahana o Hoʻomau. ʻO koʻu kuleana and kēia, e kono i nā um, ʻohana me kā lākou keiki mai nā kula kaiapuni a pau mai Hawaiʻi a i Kauaʻi i ko mākou ʻaha mele. A i kēia makahiki, ua hoʻoholo mākou e uh, kono i nā keiki mai nā kula kaiapuni e hui pū me mākou a mele i, i ʻelua māhele o ka ʻaha mele i kēlā ahiahi. I ka hoʻomaka ʻana, e mele ana i ka mele alu like, a i ka hopena o ka ʻaha mele, ua koho mākou ka mele Ka Naʻi Aupuni, ʻae? No laila, ʻoukou nā ʻohana ke e hoʻolohe nei ʻoukou, e ʻoluʻolu inā e hele mai ana ʻoukou i Oʻahu nei no kēia ʻaha mele i ka lā ʻeiwa o Iune. A lawe pū mai i kā ʻoukou keiki, e kipa mai, a e, ke kono nei kēia iā ʻoukou e, e hele mai i nā keiki e, e mele pū me mākou i kēlā ahiahi. A aia ana kekahi alakaʻi ma ka puka pā e, e alakaʻi ai i nā keiki i mua ma ke kahua i kēlā ahiahi. No laila, e hui hou kākou i laila. Mahalo. Oh, he hoʻolaha maikaʻi a kūpono. A he kekahi manaʻo no ka, ka ʻaha mele o Hoʻomau. Mai poina ua manuahi nā keiki, ʻeā? ʻAe, ʻae, ʻae. Manuahi mai ka makahiki ʻumi a ma lalo aʻe. Manuahi lākou. He makana maikaʻi kēlā. Pono, pono e kono aku i ka poʻe ʻohana a pau e hele mai. Kipa mai. ʻO ia kaʻu hana kēia mau lā, he, he mikionale wau no kēia papahana ʻo Hoʻomau. No ka mea, he mea ia e hoʻoulu kālā no ke kula, akā he ʻaha mele helu ʻekahi hoʻi ia. And mamake wau e ʻike koʻu poʻe hoa mai hele ʻole i kēia ʻaha mele ʻo Hoka. ʻO ia ia. ʻAe, a he mau likiki koe, koena kaʻu. No laila, inā ʻoukou makemake nā likiki emi nō, A kelepona mai. A e Eia kaʻu kūʻai kele ʻia helu na. kelepona, ʻae, ʻelua ʻeono ʻekahi, ʻelua ʻehā, ʻelima ʻewalu. A e kūʻai ʻia ana ka likiki ma nā wahi like ʻole like me Blaisdell, Box ʻAe, ʻae. Office, a me Sears? Sears. ʻO ia kuʻu lohe. Hoʻomaka ana i ka Pōʻalua. ʻAe. Ma mu, ʻAe. ua kūʻai ʻē ʻia ka likiki, akā na mākou nā mākua i i ʻae mai i nā likike, likiki. E Iokepa, e ʻōlelo hou i kou helu kelepona ke ʻoluʻolu me ka mālie. Oh, kala mai, hiki nō. ʻEā. ʻElua, ʻeono, ʻekahi, ʻelua, ʻehā, ʻelima, ʻewalu. ʻEā, ʻelua, ʻeono, ʻekahi, ʻelua, ʻehā, ʻelima, ʻewalu. ʻEā, no ka poʻe you know, kākau lohi. Akamai paha ka pepeiao a ʻūlōlohi paha ka lima. ʻAe, ka lima, ʻae, ʻae. ʻO ia koʻu ʻano. A no laila, e maikaʻi ana kēia. E maikaʻi loa ana. Ua, ua haku ʻia kekahi oli hou e Lilikalā. No kēia papahana. No kēia papahana a e hula ana nā keiki i kēlā Oh, ua ʻike wau. Kaulana. A ʻo ka lihi i ka lei kahi mea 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 niu kūlolo. Poina iā. Yeah, moho pia puala. Hiki ai ke hula. ʻAe, ua hula nā keiki naʻu i ka papa mākua aku nei. ʻAe, maikaʻi kēlā mea, oli. ʻO ia ana. A, ʻoi, nānā, ʻelua minuke koe i kēia hola. Ua holo wale ka hola. Um, you he mau aloha uh, mea, ʻōlelo aloha koʻu e hoʻolaha aku. ʻO ia hoʻi, um, koʻu kaikuahine ʻo Kalei Brown, Leinaʻala Brown. Aia ʻo ia i Kauakapila kekahi. Oh, ʻae. Me kona ʻohana holoʻokoʻa, aia lākou, ua ʻākoakoa lākou ma laila, pāʻina paha. And aia ma ka ʻaoʻao ona i loko o Kauakapila, ʻo ia ʻo Charlene, ke kaikuahine o, o kaikaina o Vicky Hope Takamine. Oh. ʻEā. And so he poʻe hoalumi hoʻi lāua, aloha iā ʻolua e Charlene lāua ʻo Leinaʻala. ʻEā, e hoʻi koke mai i ka pono a e ke ola kino ikaika, a pakele aku, pū nō me ka lei pua. ʻEā, e haʻalele koke ʻoe i kēlā hale a hoʻi aku i kou hale ponoʻī. ʻAe, haʻo ʻia ʻoukou ma ka hale. ʻAe, ʻeā, haʻo ʻia ʻoukou ma ʻaneʻi. ʻAe, ma ʻaneʻi pū. E hoʻi mai. E hoʻi mai. A, io, ua kono hoʻi mākou kēlā, ua koho i kēlā mele a ʻo Kulāiwi. Eia naʻe, ua, ua hiki mai ka hopena, no laila, ma hope o ke kani a ka hola, hiki ke hoʻokani i kēlā mele, and he makana kēlā no kaʻu papa ma Mākaha. ʻEā, no ka mea, ua nānā iho nei lākou i kēlā mele, a ua hoihoi lākou i nā huaʻōlelo. So, hoʻolohe pono ʻoukou, e Hina, e Keokia, e Kaʻohu, e Hoʻoipo, a nona, ʻaʻole ʻoe i hele mai i ka papa, eia naʻe, pono ʻoe hoʻolohe kekahi, a me ka poʻe ʻē aʻe o ia papa. Um, Mahalo kēia hui ʻana. ʻAe, ua nanea. Manaʻolana wau, ua nanea nō ʻoukou ka poʻe hoʻolohe. ʻAe, ʻoukou nā hoa kipa ma ka hale. Mahalo i kēia hui mau ʻana i nā Lāpule a pau. A e hui hou kākou i kēia Lāpule aʻe. ʻAe, eia ana ma ʻaneʻi i ka hola ʻehiku. ʻEā? Hui hou nō. Aloha. Aloha.